selaku Camat Batu Ceper dengan momen Hari Raya Idul Fitri mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Allahu Akbar. Allah. Himbauan kepada masyarakat di wilayah Kecamatan Batu Ceper, ya, yang pulang kampung agar menitipkan kepada tetangga kanan kirinya, kepada Pak RT, kepada Pak RW, fungsikan peranan-peranan kepada masyarakat, ya. Dan kepada yang tidak pulang kampung, mari kita sama-sama untuk menjaga kampung kita agar tertib, aman, dan kondusif. Taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum.